Hi guys, welcome to North East Vlog. Ali Aye Lígang sok légapé ngoluk maso songkai suladung. Proti bosore ngolukké patiladung. Émpila ei bosor sok ngolukké patinam légapé ngolukké buari mímbír kinmapé ngolukké songkai suladung. Supak nolum kapé songkai suladungji appíngé video dém kala duto. Régama, kai kapola ngolu appíngé.